Киндірліг пилтіріндегі 9 чыллығ школа 1929 чылда пӱдірілген. 1967 чылда аны алғыдыбысханнар. Анаң пеер мында килкім тыхтағ тоғыстар иділбеен. Пір туста аны чабардаңар чоох парған. Че Хакасияның халых чоны Совет Союзының матыры Михаил Чебодаевтің адын ал чӧрчеткен школаның алнына турыбысхан. Чабарға пирбеен. Мында постарының ӧткінін, чонның ӱчӱн турысчатханын улуғлар чӧбі «Алтынай» пірігіс кӧзіткеннер. Пӱӱнгі кӱнде мында 40 пала ӱгренче. Наа ӱгредіг чылына тоғыс пала килер. Школаның пір чардығында наа пластик кӧзенектер турғызылған. Тооза идерге кӱс читпеен. Хала парғаннар коридордағы паза спортзалдағы иргі 10 кӧзенек. Пу наа пластиковый кӧзенектер 2014 чылда турғызылған. Аннаңар пу программа хоостыра «Новое окно в школу». Аннаңар коридорда пістің амда иргі кӧзенектер турча, сахтапчабыс, заявка пасхабыс, чтобы пісті пу программаға хатабох кир салғаннар и алыстырарға. Соох кӱннерде класстарда хоза чылығ пирҷең теплофоннар тоғынчалар. Оларны Пии аймааның устағ-пастаа пирген. Аны тоғындырза, класстарда 20 градус чылығ полча. Ирткен чылда чайғызын школа істінде олғаннарға тасхын чӧрҷең орын ит пиргеннер. Тасхар харахха наа пӱдірілген хоккей ойнаҷаң коробка тасталча. Аны грант пастыра РУСАЛның ахчазына пӱдір пиргеннер. Олғаннар физкультура уроктарын анда иртірчелер. Школаның спортзалы чабых. 2017 чылда школада экспертиза полған о признании аварийном состоянии. Ол экспертизаның хоостыра пістің спортивный зал признан аварийным. 2019 чылда Киндірліг пилтіріндегі школа позының 90 чылын таныхтир. 2020 чылда тізең аалға 150 чыл толар. Ӱгренҷілер ӱгретчілернең паза аал чуртағҷыларынаң хада ол улуғ пайрамға тимненерлер.